a todos y cada uno de ustedes. Hoy, por la gracia de Dios, realmente estamos acá en la casa de Dios para alabarle y glorificarle. Hoy realmente finalizando el día, ¿verdad? Hemos sido bendecidos con una hermosa lluvia. Agradezcamos a Dios. De verdad que Él nos ama. Por eso sabe lo que necesitamos. Necesitamos una hermosa lluvia. Tenemos una hermosa lluvia. Por eso hoy realmente le vamos a glorificar y le vamos a alabar y vamos a preparar el corazón para escuchar la palabra de Él y realmente sea nuestra fortaleza durante todo lo que resta de la noche y de la misma forma mañana muy temprano y todo el día, ¿verdad? Porque gracias a la misericordia de Dios es que podemos avanzar. Vamos a alabar entonces esta noche, en esta oportunidad, la alabanza número 81, El Señor es muy precioso. Todos los que están aquí en la casa de Dios también pueden, ¿no? Ayudarnos a cantar, a glorificar y más que todo a alabar con el corazón lleno de agradecimiento. Amén. Empezamos entonces. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso. Amén. Hoy justamente con una gran bendición, esta lluvia hermosa, también queremos invitar a todos los hermanos que todavía no están acá en el culto presencial, véngase. A veces realmente vemos nuestra situación y vivimos muchas dificultades, pero por la gracia de Dios realmente nos da ese corazón y estamos aquí en su casa, porque hoy es el culto de oración, hoy miércoles, ¿sí? Entonces vamos a través de la oración conectar nuestro corazón con Dios y nos va a permitir avanzar. Vamos a seguir con las alabanzas. Vamos a buscar la alabanza número 101, ¿sí? Buscamos la alabanza número 101 y vamos a cantar todos, ¿sí? Con fuerza. Necesito a Jesús. La alabanza número 101. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura Tataya Jesucristo, necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por él vivo, no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Sí, necesito a Jesús, decimos, ¿no? Todos los días nosotros necesitamos la misericordia de Dios, necesitamos realmente de Jesús, y es por eso que de esta noche le estamos alabando y glorificando en este día miércoles. Vamos a continuar con las alabanzas, ¿sí? Vamos a cantar la número 405. Buscamos la número 405. Volveremos a encontrarnos. Amén. Volveremos a encontrarnos en el radiante cielo. No tendré más sed después de agua de vida beber. Con voz alta cantaré en el río de agua viva. Cuando el coro de los santos a la vez yo cantaré al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con el que se adelantó, y me llenaré de gozo en la gloria del Señor. El lugar donde los santos alaben al Salvador. Allí no hay más dolores, morada eterna es. Al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con todos los amigos por la puerta hecha de perlas, entra a la casa de Dios. Gracias fluye de las aguas del río de agua viva. Todo aquel que tenga sed podrá venir a beber. espíritu se alegra, alabando al Señor. Sí, esta noche, ¿no? Hasta aquí con las alabanzas, preparando el corazón para decirle a Dios que estamos muy agradecidos por permitirnos un día más de vida. Y en este momento es para inclinar nuestro rostro y decirle a través de la oración lo siguiente. Padre, esta noche queremos agradecerte, primero porque realmente tú nos has traído hasta tu casa para alabarte y glorificarte, Padre. Padre, de verdad, nosotros para estar en tu casa no somos nadie, Padre, pero tú por tu misericordia nos das el corazón, Padre, para estar acá presente. Hoy de verdad estamos muy agradecidos para poder, más que todo, decirte, Padre amado, que aquí estamos para alabarte y glorificarte en esta oportunidad, Padre querido. Padre, esta noche también prepara nuestro corazón en este día miércoles, día de oración, que todos los hermanos continúen llegando, Padre, para que justamente escuchen tu palabra, esa palabra que nos da fuerza, valentía para poder avanzar justamente en esta noche más que todo. Te dejamos todo en tus manos, orando en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. También queremos conocer cómo Dios está trabajando en su vida de todos y cada uno de ustedes que vienen y participan cada día del culto, día miércoles, día domingo, también estos días de oración, también los hermanos que nos ven a través de las redes sociales. Queremos conocer de cerca cómo es que Dios ha cambiado la vida de todos y cada una de las personas que han llegado esta noche, y es momento de darle la palabra en el espacio del testimonio, ¿sí? Invitamos entonces a los hermanos, a las hermanas que deseen pasar a testificar, pueden hacerlo para que juntos también podamos conocer cómo Dios está trabajando grandemente en su vida. Amén. Sí, invitamos entonces a los hermanos esta noche para que pueda pasar a testificar y contar la obra de Dios en su vida. ¿Sí? ¿Cuántos dicen amén entonces para que puedan pasar? Sí, este tiempo nos permite, ¿no?, reunirnos en casa de Dios para alabarle, glorificarle. Y algo más importante, una bendición hermosa finalizando el día, ¿no? Para muchos ha sido un obstáculo la lluvia, tal vez para poder llegar, tal vez para trasladarse de un lugar a otro, pero realmente si vemos, es una gran bendición de Dios, ¿sí? Hoy teníamos un sol radiante en horas de la tarde y mire usted cómo rápido cambia, ¿no?, el clima y está lloviendo. Pero eso es una gracia también que recibimos por parte de Dios, ¿sí? Invitamos entonces, anímense para poder pasar, poder testificar, poder contar la obra viva de Dios, porque justamente alabamos y glorificamos a un Dios vivo, un Dios que trabaja en nuestra vida. ¿O no trabaja Dios en su vida de ustedes? Sí, trabaja muy grandemente, ¿no? Entonces, ese trabajo que hace Dios en su vida de ustedes, eso podemos expresar, podemos abrir nuestro corazón, vaciar nuestro corazón, ¿para qué? Para escuchar la palabra de Dios. Esa palabra que nos va a dar fuerza, valentía, mucha fe para seguir avanzando en este hermoso camino que es el Evangelio, ¿sí? Pedimos entonces a los hermanos, sí, que puedan pasar un llamado más, ¿no? Para que puedan pasar a testificar en esta oportunidad. Amén. ¿Sí? Por ahí viene un hermano que va a pasar a testificar esta noche. Amén, hermanos, buenas noches. Bueno, agradecido a Dios, ¿no? A las 7 tenemos que estar acá, ¿no? Tomamos de La Ceja y la autopista totalmente trancado, ¿no? Hemos dado una vuelta al frente del matadero, nos quedamos. No. Pero hoy día estaba todo totalmente soleando, ¿no? Nadie puede imaginarse que va a llover así. Pero así Dios nos dirige, ¿no? Yo le agradezco a Dios, ¿no? Por la bendición que recibo. Ya no estoy yendo a Zona Sur cada viernes porque hace 3 semanas un accidente de tránsito, ¿no? Con mi movilidad. Estaba estacionado en mi puerta, ¿no? Y un taxi, no es taxi, un particular, ¿no? Impactó a mi coche, ¿no? Esa velocidad de 80 por hora. Y fuerte ha sido impacto, ¿no? A la camioneta la ha botado casi 17 metros. Después de que impactó, ha rebotado el auto así, da una vuelta, justo la puerta donde estaba el chofer. El chofer al momento ha enfriado, hermano. Al momento con el golpe nomás, ¡pac! Ahí quedó seco, ¿no? Yo estoy mirando, ¿no? El coche está viniendo así. Al frente tenía que cruzar, al frente a una casa. De ahí ha esquivado, a este lado vine y, bueno, pues directo a la camioneta le impactó, ¿no? Y estoy mirando, ¿no? ¿Qué puede hacer, no? Y pues, me quedo cojudo ahí, ¿no? Y mirando el coche que pasó, hermanos, ¿no? Y todavía de 7 metros sigue yendo el coche, ¿no? Había un tronco ahí, ha rebotado al tronco, ha retrocedido ahí, recién ha parado. Si no era el tronco, hubiera entrado adentro, ¿no? Eso pasó, ¿no? Ese día y hasta hoy día no estamos arreglando nada, ¿no? Porque lamentablemente, ¿no? El coche que impactó había sido, pues, placa gemeleado, ¿no? Es chuto, ¿no? Entonces, con eso más peor. Y estamos esperando, el fiscal tiene que ordenar al tránsito para evaluar los daños que está hecho. Y luego tránsito tiene que certificar y después de inspección pasar nuevamente al fiscal. El fiscal recién va a verificar en qué quedamos nosotros, ¿no? Por eso no estoy metiendo mano, ¿no? Y solamente estoy averiguando la tolva, tolva le llamamos atrás, ¿no? La batita, ¿no ve? Esa no sirve, totalmente está malogrado, ¿no? Entonces, eso tienen que reemplazar, ¿no? Otro. Y estoy averiguando, no hay, no hay, no hay, no hay. No existe, ¿no? Todo lado estoy, en todo el Alto hemos buscado, no existe esa tolvita. Entonces, yo solamente pedimos a Dios nomás, ¿no? Que Dios pueda permitir nuevamente para habilitar, ¿no? Por eso le agradezco a Dios, por algo será, ¿no? Por algo, no es así nomás esto, hermano. Yo había pensado en mi mente, tal vez algo más grave hubiera pasado, Dios me está frenando lo poco, ¿no? Muchas veces yo me paro, mirado arriba, ¿no? Esa mañana mi hija me dijo: "Papá, mi hijita me manda, déjamelo a las 9 menos cuarto a su escuela", me dice, ¿no? Ya, salgo y llevo a mi nietita a dejar a su escuela, vuelvo, miro abajo, le paro, miro abajo. Pero muchas veces salgo del garaje, miro arriba, paro, porque no puedo girar, no, miro arriba. Mas en esa mañana he dado la vuelta, la he impactado solamente de atrás. Si era de frente, era chatarra, totalmente chatarra hubiera sido el coche, ¿no? Yo solamente le agradezco a Dios, ¿no? Por algo será, digo, ¿no? Y solamente les pido oración, hermanos, para que más pronto posible pueda habilitar el coche para poder trasladarme. Porque sufrimos, estamos acostumbrados a caminar en el coche, ¿no? Y ahora también, pucha, por otro lado nos ha hecho girar. Y hay veces domingo en la mañana no hay coches de allá. Y un poco ya nos habíamos acostumbrado, hermano, en movilidad. Entonces, un poco sentimos, hermano, de movilidad. Por eso yo, solamente que Dios puedo trabajar en este punto, ¿no? Y el dueño esperó primera semana nada, segunda semana nada, tercera semana nada. El día lunes yo fui a Plaza Chocalla, es Plaza Murillo se llama, Chocalla, alcaldía. Ahí le encontré al dueño, ¿no? Al papá del joven que ha fallecido. Y le encontré y todavía quiere esquivarse, ¿no? El tipo medio alevoso, el chango, ¿no? Y yo le he dicho claramente, ¿no? Mira, nosotros hemos esperado pacientemente, ¿no? Educadamente hemos esperado primera semana, ya. Hemos comprendido que tienes velorio, entierro, no sé, todo eso. Pero segunda semana usted debía acercarse, nada. Tercera semana, nada, ¿no? Entonces yo tengo que buscarte a usted, señor, así le dije, ¿no? Entonces ya al final parece que ha comenzado a pensar, ¿no? Y ha dicho: "Sábado vamos a hablar, hablaremos el día sábado". No sé si me está hablando seriamente o me está mamando, ¿no? Eso falta saber todavía. Solamente yo confío en Dios, demás hermanos, ¿no? Solamente Dios puede trabajar, aunque más duro que sea el corazón de esa persona. Como Faraón también ha endurecido su corazón Dios, y también ha ablandado al final su corazón, ¿no? Entonces yo solamente confío en Dios, hermanos, ¿no? Solamente, hermano, puedo clamar a Dios nomás. Y muchas veces nadie se imagina qué va a pasar mañana, ¿no? Nadie sabe, hermano. Nadie sabe qué va a pasar mañana. Solamente Dios, hermano, nos puede guiar, hermanos. Así, hermanos, gracias, hermanos. Dios que les bendiga. Gracias. Sí, hermanos, esta noche también vamos a presenciar y vamos a escuchar dos alabanzas, justamente por el coro Alegría, ¿sí? Entonces los recibimos con un fuerte aplauso. Ellos van a cantar dos alabanzas: "Gracias al Señor del Calvario" y "Soy feliz porque soy de Cristo". Los recibimos con un fuerte aplauso. Sí, esta noche, ¿no? Preparamos todo justamente y le damos la palabra en esta oportunidad al pastor Andrés Lin, con un fuerte aplauso. Sí, buenas noches, hermanos. Sí, sí, está bien. Sí, buenas noches, hermanos. Sum t'ist'apta. Aka machaqa q'uchurinakaxa, jupanakaxa, sartaskipi. Qalltanxa janipi kusakantix, ichaxa walpi jupanakaxa sartasipkaraki. Khiti irptiritpi dependeraki akanakaxa. Kunjamsa maynixa irpti, kunjam chuymampis maynixa irpti ukanaka. Ukata arkirinakaxa, kuns arktapxi ukhama. Kuns katuqapxaraki. Aka República Dominicana uka tuqitpacha, aka qalltiri. Ukat akanxa yatanpi kunjamsa jumanakax q'uchupta ukanaksa ukapachparaki. Qalltanxa kunjama aka Coro Gracia thutirisa jupasa kunjamrak jupaxa turkiptaspasina. Ukata aka Coro Gracia ukatpi purirakix maynikipi purinirakix mä aka khaysa República Dominica uka markanxa ukhama juk'at juk'ata ukat mä qawqha pasïpanxasti. Ukata jupaxa jan khitimpi irptayasaki jupanakax q'uchupxarakina. Ukat utaxanxa nax sum q'uchtasina. Ukata tawkixampi, tayxampi jilanakaxatsa nayaw juk'ampi sumat jupanakatsa sipan sapisarakina. Ukat yaqhipa, uka yatiqañ utanxa ukapachparakipi, jupaxa nayaxa juk'amp suma q'uchurïta. Ukat jupaxa, kunatixa khaysa República Dominicana markan qalltkan aka música uka tuqxatxa, uka tuqina, yaqha kasta jupaxa yaticharakina. Ukat jupanakaxa, nayax suma nax kant'irït sasispaxa, ukat jupaxa, janipi ukaxa, ukat Taytun munasiñapat jupanakaxa, ist'asina jupanakaxa, janiw nayaxa, janiw naxa sum kantirïkti sasina. Ukat jupanakaxa, kuntixa khititix yatichki jupatxa, q'alpi jupanakaxa katuqapxarakini yatichatanakapata. Mä pä mar pasipanxa, uka yatiqañ utanxa, aka taqpacha jupanakaxa, taqpacha jupanakaxa atipapxarakïna. Taqi kunat jupanakaxa nayraqatarupï mistupxarakïna. Ukata jani jupanakaxa, jupanakaru khitisa atipañ purirkarakïnti. Ukata aka presidente jupanakaxa, ukapachparakipï, wali gustarakïna, wal munayasïsinxa, ukata invit'asina, ukata, ukat jukhan jupanakaxa, aka awatiri Patrón Super jupampixa, ukhama, ukhama, kunat ukhamanak parltan, ukat jani jumanakaxa, kunat nax maysar sarawachpachat, pero ukhampun qalltaraktan sapa kuti. Ukata khititixa irptaski jupat dependeraki. Kunjam chuymampisa jupaxa irptaski uka. Ukat jupanakaxa kunjamtix aka irptirix yatichki ukham jupaxa yatiqañaparaki. Ukata jupanakaxa, khititixa yatiqiripki jupanakaxa janipi kuns yatiñapäkitix. Janis walkant, jani ukaxa. Khitit depende akanxa, kunjams irptañapa, maynixa kunjamti irptañapa ukatpi dependeraki. Ukata khitit aka yatiqirinakatixa ist'aspa taqi sapa aruru aka yatichiriruxa, jupanakaxa ukapachparakiw jupanakaxa yatiqapxaspa. Jiwasanakaxa Jesucristopi jiwasan irptirisax. Ukhamaxaya, ukat jiwasaxa wali jayrarakïtanpi. Wali janchi tuqir sariri, pero janiw Jesucristo ukxa. Jesucristox jiwasax kuns, Jesucristotpi katuqañasax taqi kunti jupax munki uk katuqañasapi. Ukat jiwasaxa ch'amanirakiñäni. Ukata ukhama maynixa, ukat jumanakax uka pachparakiw jakapxarakita. Ukaxa, akaxa, akakan parlt'asiñaxa. Filipenses uka libro thaqt'asipxan. 2 jaljapasti 2 jaljata, 1 t'aqat nayraqataruw ullat'ayani. Jikxataptati. Filipenses jaljapasti 2, 1 t'aqat nayraqataruw ullat'ayani. Machaqa Testamentonkarakipï. Jikxataptati. Ukat jumanakaxa yaqhipaxa, yaqhipax thaqhaskarakipï, yaqhipax jan atiñapatak. Celularat ratukipï jikxatapxarakta, pero ukatpï sapxapun sumaxa, Biblia apnaqañanakamaw jumanaka. Ukapï wali askirakix. Naya claropachaxa, mä yatiqäwi, San Juan uka jiwasaxa yatiqaskarakiti. Isaías uka ratukipï jumanakax thaqtapxarakta. Janiw mä qawqhapaskiti. Ukpï jiwasax yatiqarakiti. Jumanakaxa uka pachparakiti. Ukat kunjams jumanakaxan sapxayäta. Jichhaxa, kuna libro thaqtinxa, ukat jiwasaxa, walja kuti jiwasa ullart'asinxa, ratukipï jikxatxapxarakta. Wasitata sarawarcharaktanwa. Uka arunakapa ullart'asin. Jikxataptati, Filipenses jaljapasti 2, 1 t'aqat nayraqataru. Ukhamasti Cristoxa ch'amañchapxistam jupan munasiñaparaki chuymachapxistam, ajayuparaki jumanakampïchi jupan munasiñapas khuyapayasiñapasa uñt'apxsta ukkhaxa, kusisiñapxampunim, ukhama mä wawaki suma jakasipxatamatxa, mä munasiñan mä yacht'asitaraki uka kipka ajayunikiraki, mä sapa amtäwinikiraki, jan kuntï lurapxamti purapat ch'axwasaxa, ni jach'a jach'a tukuñ munasasa, jan ukasti alt'at chuymampi luräwipxam, maynit mayniri uñjasipxam, maynixa jupat juk'ampi sumakaspas ukhama, janiraki khitisa thaqpati jupanakiki askikis ukxa, jan ukasti kuntixa mayninakataki askiki uka thaqarakpan. Kunjamti amuyanitäkantixa Cristoxa uka pachpa amuyunakipxaraki. Jupaxa Diosachïna ukasa janiwa Diosampi uñjañ munkänti. Jan ukasti maysaru Diosakankañapaxa apanuku mä uywataru tuku jaqiri tukusxaway nasiwayi. Kunpachatixa jaqixa tukutaxäna ukkhaxa jupa kipkaw jisk'ar tukuwayi. Naysatpach laykusti cruzan jiwañapkarakiw puriwayi. Ukham jiwañaxa sinti p'inqachina ukasa. Ukatwa Diosaxa jupanakaru wali jach'aru apti mä suti churaraki, uka sutisti taqi sutit sipansa wali jach'arakiwa. Uka taqi arsuñapataki Jesucristoxa Tatitupa Dios Awkix jach'achatapunpataki. Sipï, kunastix nayaxa jisk'akayät ukhaxa, pata tuqinakipï nayaxa yuriraktxa. Kunastix ukham amtasix nayaxa, nayax wali k'uchikipï jakarakiyät pata tuqina. Janiw ukhama, akham jakawi janis utkaspa ukhamapï amuyaraktxa. Nay awkix taykaxaxa pata tuqinakpi jakapxarakïn, yapuchirinakan jupanaka. Pero uka tuqinxa janiw utjkänti, aycha utjkän, nirakiw qullqis utjkarakïnti. Corea tuqinxa, akanxa sopa kunam manq'aptaxa. Akanxa kimsa platanakpi. Inas khaynxa. Walja platanakapi sirvt'asipxaraki khaya tuqinxa, ukham sirvt'asisa manq'apxaraki kunaymana, ukata kunastix Corea markar sartxa, khä Corea tuqinxa, janir manq'kasinxa, jumaxa, ukan janiw walir purkasma, jan walir purt'asisma. Wala jach'a mesaruxa, ukaruxa, platonakapi phuqhatata. Walja platonakapi uskt'arakix. Ukat kunjam sumax ukan manq'atasma. Juk'at juk'atapi uskt'atax, kunayman manq'anakaw uskt'ataraki. Ukata Corea markar uka sarsinxa, ukat jumaxa manq't'añamapi uka mä restauración, uka tuqiru walja platonaka. Janiw kunayman platox yaqha, kunayman saboraparakiw phayt'ataraki. Jan jumanakax janichja uñt'apkatu. Ichha arumax sarsna, khä campamento Corea markana, ukata nasa jan utjirinipchiyätha, ukat mä pusi phisqa plato ukhamapi utjarakïna. Ukanxa taqpach platonakanxa ch'uxña, ch'uxña phayatanakapi utjarakïna. Kunaymana, kunaymana kastarakipi utjarakïna. Kuna kastapi, kunaymana yaqhipax k'allk'uraki ukhama, ukatpi coreanonakaxa parlapxarakixa, ukat jupanakaxa, jupanakax kunaymana kasta manq'anak manq'asinxa, pero yaqha kasta manq'anakpi manq'apxaraki. Ukata, uk amtastan ukaxa. Ukata, ukatpi taykaxaxa, mä sopa phayarakïna, phayasinxa, patanxa, kunaymana ch'uxña alinakata, uka apthapinisapi, ukata mä phukuru, aka caldo sata ukar phayasinxa, ukaru uskuntarakïna. Ukatxa, ukaru uskuntasaxa, ukatxa, uka ch'uxña achxa apsxarakipi, ukat ch'uxña achxa apxatxa, kunastix wallaqsataxixa, ukata janipi amuyaskitix, kuna sopasa ukax, ukata kunasa, ukata. Kuna verduranakamp uskuntaptaxa, kuna ukat aka perejil, uka kastanaka, uka cedrón sata. Cilantro sata, uka achunaka. Ukata, taykaxa ukapach wirakipi uskuntana. Ukatxa, ukat wallaq suyasaxa, ukata, uka umanxa q'alpi wallaqsxa, ukat apsxasinxa, uka apsxasinxa, ukata, uka uma wallaqitanxa janipi yatiskiti, kuna sopapachas uka, ukat apsxchixa, uka ch'uxña alinakxa. Ukata kunastixa maynix llamt'ixa, ukaxa, aka perejil ukasa sasan. Akaxa sopa, ukata sapa mayarakipi ukham thuksarakixa. Nasa jani qalltan amuyaskiti, pero kunastixa maynix llamt'ixa, ukhapi yatxirakixa. Akarux cilantro uks uskutaynxa sasina, canela uk uskurakitayna sasina. Jumanakax amuyt'apxasmati ukaxa. Ukata nayax, uka pachparakipin nayaxa, khä pata tuqinxa, taykaxa, uka pachparakipï, jupax phayarakïna. Ukat akanxa janipi amuyaskitix, ukat kunastix maynixa, kunat maynixa, kunasti llamt'xi ukapi amuyaxarakix, kunas supatapsa. Ukata, ukaxa, ukanxa q'alawa llaqsutaxpi, ukatpi uka thuksapas yatisxarakixa. Uka pachparakipï aka Misión Buenas Nuevas ukanxa yatiqaraktan. Aka pastor Uksupar jupax uka pachparakipï yatiqarakïna. Ukat maynit, maynit jupanakaxa qhispiyañ katuqapxarakïna. Uka pachparakiw wali sum jupanakaxa nayax jucharara uñjasisinxa. Ukat jan yatisin aka chiqpach arunakxa. Ukata juchankasinxa. Ukat infierno tuqiruy sarchi sasina. Ukata, uka tuqinxa, aka uraqinakwa ukhama, ukat nanak jak'ar jutasinxa, ukat jupaxa, janiw maykuchi jupaxa amuyapkayati. Mayamp, mayampi, mayamp, mayamp ist'asina ukhama. Ukhapi maynixa katuqaskarakix qhispiyañaxa. Ukat qhispiyañ katuqasinxa, kunastixa akhama, kunjams aka uraqixa, kunjams uñjasirakïna. Mä alaxpachäkasmas ukhamapï yatisirakïna. Wali k'uchikipï ukhan janipï, janis kun sum sitqit. Nayaxa, awkix taykaxaxa pata tuqitachxa janiw qullqipas utkarakïnti, pero chuymaxaxa yaqhakastäxarakipï. Wali k'uchiki ukat jikxatsirakiyäta, kunats ukhamäpachätxa. Ichaxa, nayaxa, ichax nayax qhispitäxtwa, janiw infierno tuqir sarxäti. Nayaxa alaxpacharuw sarasin. Janis kunaxas utjpan, janis utjirixas utjpan, pero nayaxa alaxpacharuw sarä sasina. Ukata, nayaxa wali samarañapï purinarakïnxa. Ukata, ukat khititix nayaruxa aka arunakap arxaykitun jupaxa, uka pachparakipï jupaxa wali yuspagarat jikxatsirakïna. Ukata aka irpiriru chuyma pist'arasinxa, jumanakax janiti qhispiyañ katuqapkta. K'uchikiti jumanakax jikxatsipxayäta, kunasti qhispiyañ katuqapkta ukhaxa. Khititix aka qhispiyañat arxayapktam. Kuns maynix ukat munixa, sapürupi jupaxa sarañ munixa. Kuns iglesian munapxi, munapachat iglesia tuqinxa sasina. Khititix nayaru aka, nayaru arxaykitu aka arunakapatxa jupaxa, khitisa, ukat jupaxa jawsañpi munarakix. Kunasatix maynix qhispiyañ katuqxi ukhaxa. Khititix nayaru aka arxaykitun aka chiqpach arunak jupax yaticharakitu aka qhispiyañatxa nayaxa. Nayax kunawsasa sarä aka iglesia tuqiru. Lunes urux, martes urux uka pachparaki. Miércoles urux uka pachparaki. Sábado uka. Ukat jupaxa, walikiw sasina, ukat sapüru nax sarañaxa sasina, nayaxa sarañaxaw sapüru sasina. Kuntix jupaxiskixa, uka diácono, uma hermanoskpacha, kuntixiski ukpi ist'arakix. Ukata sapürunjamapi sararaktan iglesia tuqiru. Ukata, ukat a veces janipi Ukhama jutasinxa, ukatxa, uka pachparakipï. Ukata iglesia tuqit purinisaxa consuelaraki. Jiwasax uka pachparakipï picharaktan. Nayax luraktan sasina. Mayaki ukhamaraktan. Janiw uka q'umakxa uñjataraktan. Jumax khititsan, nayaxa Andrés, jumax kunas qhispiyañ katuqta sasina. Nayax qhispiyañ katuqta. Ukax yuspagara, jumax kunjam qhispiyañ katuqta, nayaxa wali umir jaqiyätwa sasina. Tatitun munasiñapat nax qhispiyañ ukhama. Parlt'apipxaraki ukhama, ukhama parlt'asaxa, nayraqaspach inas jikisipchi, pero jupanakax mä amigopäpkaswa ukhama. Parlt'apisa, ukat juk'at juk'ata, jupanakaxa, wali k'uchik jikxatasxapxaraki. Kunjamsa Tatitux jumanakar tukakipstapxam ukanaka. Ukat juk'amp jutasinxa, ukat aka irpirix kamsasixa, awatirixa, tantachäwinaka, ukata qhanañchasin aka Tatitun arunakapa, kunjams maynix ist'ix. Ukat maynix wali sum katuqaraki. Kunjamtixa, kunjam nayaruxa, kunastix maynix qhispiyañ katuqixa, nayaxa qhispiyataxtwa sasin, nayax alaxpachar mantxä sasin. Kunasa ukat utjixa, chuymanakamanxa. Janiti kunas utjki. Kunasa mistsu chuymanakamata. Nan familiaxañapa sasina. Familiaxa jan sumatkiti, kawks jupanakax jiwxan ukax sarapxan sasina. Infiernoru sarapxaspa sasina. Ukatwa mayniruxa yuriraki. Ukat jupa ist'añapasina. Ukat ist'añapatakix nayax wal sum katuqañaxawa. Ukat jupax kuns kamachañ munixa, qhanañchañ munaraki. Ukat maynixa wali sum ist'araki aka culto tuqinxa maynixa ist'araki. Ukat kuns katuqarakixa. Ukata awatir pachpakipï maynix kutxaraki. Jumaxa akhama. Ukat jiwasax uka pachparakipï qhanañcharaktan akham. Ukata, uka pachparakipï jumanakax qhanañchañ munixa. Kunjamsa. Chax atiptan Jesucriston uka pachparakipï. Jesucriston munasiñapat jiwasax atiptan sasina. Ukhama. Mä pachanakaxa, jupaxa, janq'u ñik'utsañaxanapï. Ukax taqi kun jupax yatiqañ muntiqan. Uka kunjamtixa parlapkta ukham. Wali sum parla, ukham jach'at parlasinsa uka pachparaki. Kunjamti jupax parlkänxa ukham nayaxa yatiqañ munarakiyätha. Nanakat taqi kuna, ukat nanakaxa uñjapxi, jupaxa Tatitun munat jilapa jupax sasina. Ukat jupaxa, ukana Tatitun masiñap katuqaraktan. Ukat taqi kuntix iglesia lurkixa, kuntix jupanakax lurapkixa, jupanakaxa wali chuymasax ist'arakirakinapï. Taqi kun jiwasaxa iyawsaraktan, uka pachparakipï katuqaraktan. Ukat katuqaraktan taqi kuna. Kunjamtix Tatitux parlki uka pachparakipï jiwasax yatiqaraktan. Ukata jiwasaxa ukhamarakipï yatiqaraktan. Ukata ukhama jiwasaxa wali suma katuqaraktan. Janis kunaskpa, janis nayax kunaktsa. Kunastixa ukat jiwasaxa ukhama, jiwasaxa yatiqaraktan. Janipï yatkarakiyätantix. Qalltan janipï jiwasax kunjam Tatitur makhatañs puyrkarakiyätanti. Jumax kunjams mayarakiyäta Tatituru qalltanxa. Janipi wali asxarañaw utjarakïna jumanakana. Kunata jumanakaxa, nit ukhamapkayät jumanakaxa. Ukhama amtasisaxa, ukhamapxarakiyätapï jumanakaxa. Ukatchax kunjam Tatitur makhatä sasina. Tatitur makhataña, akham ni nayax kuna nax qhispiyataxtwa. Ukat taqi kun jiwasaxa yatiqaraktan. Jani, jan khitimpi ukhama. Jiwasaxa taqi kun yatiqaraktan. Jani, chiqak yatiqaraktan. Uka, kuntix maynix yatichki, uk jiwasaxa yatiqaraktan. Kunjamtix maynix irptki ukhama, nayaxa ukapachparakipï, nayaxa amtasaxa ukapachparakipï. Kunjam sarnaqki ukapachparakipï, nayaxa sarnaqañ munarakiyäta. Ukat jupaxa kunjamas uski nayaxa pachpakpï uskusiñ munarakiyäta. Taqi kun nayaxa jupat apsiñ munarakiyäta. Kunat naxa ukhama munpachäta. Kunat nax ukhama munpachäta. Jichhüruxa ullattanpï Filipenses. Aka Filipenses uka libronpï parlarakix. Aka Filipenses, aka arunakxat ukhata uñjaskaraki, ukhama, mayaki ullat'apxañäni, ukhamasti Cristotix ch'amañchapxstam, jupan munasiñaparaki chuymanchapxstam, ajayuparaki jumanakampïchi, jupan munasiñapasa, khuyapayasiñapasa uñt'apxsta ukhaxa. Aka mä t'aqanx kunjams qalltixa, utjchi ukhaxa, ukhamasti Cristox ch'amañchapxstam, jupan munasiñaparaki chuymachapxstam. Kamsañs munixa, utjasti ukhax jumanakax katuqapxtaxa Jesucristotxa, kuna munasiñapa chuymachañapxstam ukapachparaki, jupan munasiñapsa, khuyapayasiñapsa uñt'apxsta ukhaxa, kamsas sikt'asipkaraktamxa. Jumanakatix uk katuqapxstaxa, Jesucriston munasiñapxa, jupan khuyapayasiñapxa, jupan ajayuparaki, jumati katuqstaxa, Jesucristotxa katuqsta ukhaxa, ukat chuymanx kunas utjixa, jumati katuqstaxa Jesucriston munasiñapxa, ukata juman manqhanxapxanx kunas utjixa. Kunas utjixa, Jesucriston munasiñapachpapï jumanxaraki. Mä platotxa, aka mä sopakipï, umakipï uñjasirakix, pero kunastix maynix llamt'xi ukhaxa, janip kunjama ch'uxña ach uskuntpacha, aka mä perejilas uskunti, ukata kunjamasa ukas kuna thuksaxisa. Aka Filipenses ukapachparakipï. Jumatix katuqstaxa. Munasiñaparaki, chuymachañapxa, Criston jumaxa, kunastix jumaxa llakitasksta, coleratäsksta, janiw suyt'äwix utjarakïnti. Ukata Tatitun arup ist'asinxa, ukata Jesucristoxpi jumaxa katuqarakstaxa. Kuns katuqtaxa, uka Tatitun munasiñapa. Tatitun wali jach'a munasiñap katuqta. Ukata, jumax ukti katuqstaxa, ukata pä t'aqanx sarakipï. Kusisipxapunïta ukham mä wawaki suma jak'asipxarakïta. Mä munasiñan mayacht'akiraki uka kipka ajayuniraki. Mä sapa amtäwiniraki. Jumati Jesucristot katuqstaxa, jupana munasiñapa, jupana yatichäwipa, jupana munasiñapa, jupana kusisiñapa, jumatixa katuqstaxa, ukat jiwasan chuymasanx kunas utjixa. Uka pachpa Jesucriston, pachpa kuntix Jesucristo churktam, uka pachparakipï juman chuymaman utjaraki. Jesucristot jiwasaxa katuqtan. Jesucriston munasiñaps uka pachparaki katuqaraktan. Pero uka pachparaki jiwasan chuymasanxa utjañaparaki. Uka pachparakipï. Uka mä aka sopar uskusinxa janipï uka perejil ukax uñsxarakit. Pero kunasti mayni llamt'xixa ukhapï yatxarakixa. Uka kunjamaskpasa. Ukata jiwasa janisa sopäktan, pero ukhampi mä sopäksnas ukhama. Jiwasaxarux kuns uskstuxa, Jesucriston munasiñapa, jiwasaru chuymasaru uskxaraki. Jupan yatichäwipa, jupan ch'amapa ukaparaki, ajayupsa uka pachparaki, ukat Jesucriston munasiñapax jiwasamp mayakiraki. Jumanakaxa amuyt'aptati? Amuyt'aptati ukawja? Nasa, mä juk'a ch'amjamapï ukawjitax, pero jumanakaxa ukham ist'asina, wali suma ist'asina, ukata Jesucristo munasiñapati jumanakar puripstam. Ukat jumanakaruti ukax puriptam, ukat jumanakaxa, uka pachpak jumanakax lurapxarakita. Ukat kamsasa kansaskakix, ukata mä munasiñapa mayacht'akiraki, uka kipka ajayuniraki, mä sapa amtäwiniraki, saraktampi. Ukat jiwasaxa ukana katuqasina, uka pachparak ist'asina. Jesucristotixa llakt'atach jiwasaxa llakt'atarakipï jikxatastan. Jesucristotixa wali k'uchik jikxataschix jiwasax uka pachparakipï k'uchisiraktna. Uka pachpa. Kimsa t'aqanxa sarakipï. Jan kunsa lurapxamti purapata ch'axwasinxa, ni jach'a jach'a tukuñ munasisa, jan ukasti alt'at chuymampi lurapxam, maynit mayniru yanapt uñjasipxam, maynixa jupat juk'ampi muna sumankaspa ukhama. Jesucristotxa kunjamtix jumaxa lurañamaki ukx katuqxtapi. Kunjam lurañamasa. Aka kimsa t'aqan jan jumanakax lurapxamti. Jan kunsa lurapxamti purapat ch'axwasina, ni jach'a jach'a tukuñ munasasa, jan ukasti alt'at chuymampi lurapxam, maynit mayniru uñjasipxam, maynix jupat juk'amp sumäkaspas ukhama sasina. Ukat ukham Jesucriston chuymamp jakasinxa, nayaxa, nayax mä wali jisk'akirist ukhampi jumanakatsipan. Ukat maynixa uñjaspi kunjam chuymanikiti ukhama. Ukat maynixa nuwasispat nit nuwaskaspaxa. Jupax nuwasispat janicha. Jumax janit nuwasirikta. Chacha warmix janit nuwasipkta. Kunats nuwasiptax jumanakax. Kunats nuwasipta. Ukat jumaxa jan, jumaw wali malu jaqita, nayaxa suma jaqitwa sina. Jumaxa sinti jilat parlak, nayaxa janiw ukhamäkti sasin. Jumaxa takisisktapi nayaruxa, nayaxa janiw jumaruxa takiskismati sasina. Uk jumanakax amuyt'apxasmati. Kawkhat ukax mistsuxa. Mä perejilti maynix uskt'ixa, kunat uksas mistsun ukxa. Perejilapit uksanix. Jiwasarux churxstupi, katuqaraktanpi Jesucristotxa, pachpa. Pachpa ark katuqaraktan. Pero kunas mistsu jiwasata. Jiwasaruxa, mayniruxa, ukhama, uka perejil phayasinxa, mä pacha wallaqayasinxa, ukata esposopar churasinxa, wali sumapï sasina. Kunasa, pues, akaxa canel uksaw sasina. Ukhamaspati, ukat jupax canela ukata. Janipi ukhamäkaspatix. Maynitixa utji Jesucriston munasiñapa katuqañatakixa, ukata pachpakirakïspapi. Pachpakiw maynix jikxat sarakina, aka chuymapanxa. Ukatxa, uka jakaypaxa pachpak aparakini. Uka pachpakiraki jumanakax amuyt'apxasmati. Ukatxa, aka versículo. Janiraki khitisa thaqpati jupatakiki. Aski ukxa jan ukasti kunatixa mayninakataki askiki uka thaqarakpan sipi. Jani sapa maynixa jupa pachpataki thaqasina. Jan ukasti sapa mayni yaqha, yaqhatakiraki sasina. Nayraqatpachaxa, nayaxa uñkatasiñaxapi, naya uñkatasisa. Nayaxa, nayraqatpachaxa uñch'ukiñaxa irnaqäwixa ukham siti. Jan maynixa uñtasina, jupa pachpa. Janiraki khitisa thaqpati jupatakiki. Askiki ukxa, jan ukasti kunatixa maynitaki askiki uka thaqarakpan sipi. Jani maynixa jupataki ukhamaki. Kunjamtix maynix jupatakiki, janipi thaqañapäkitix sasin, nayatakiki. Pachpa aru ullart'asinxa, mayaki ullart'arakiñäni. Ukata uñkatasina. Kunjam taqikun uñkatisax jumaxa, janiw nayatakjamäkiti. Ukat coreanonxa sipi, maynix uñtañapaw sipi, uñtañapaw sisina. Ukat nayraqatpachaxa, nayraqatpachaxa uñtasina, uñtasina, uñtapunpan, nayana, yanakaxa, Ukatxa yaqhan yänakapraki. Ukhamapan. Nayankir uñtasinxa, ukata yaqha yänaka, yaqhar uñtasaraki. Ukata na juk'ampi, ukata juk'ampi uñakipt'asa, kunasa wali importantexa, kunasa wali importantexa, 5 jaljapi, jumanakampi ukpi parlañ munarakiyätxa. Phisqa t'aqanxa sipi, mayaki uñat'apxani, kunjam amuyunikantix Cristox uka pachpa amuyunipxarakim. Ukapi, uk jumanakampi parlañ munarakiyätxa. Kuns parlañ munayätxa, jumanakanxa Criston amuyupäki ukham amuyunipxarakim sipi. Utpan sipi. Kun utpan sisa, kunjam amuyunikantix Cristox uka pachpa amuyunipxarakim sipi. Jesucristonxa. Ukaxa. Jiwasaxa uka pachpa amuyunipxarakim sipi. Jiwasan utjañapa sipi. Uka pachpa chuymaraki. Jiwasan chuymasana. Kamsañs comunixa, ukat maynin utjañapapi, aka arunak uñjt'asinxa. Maynix utjañapaw. Ukata, jumanakaxa, pantjasipkaktapi. Kunjam amuyunikantix Cristoxa uka pachpa amuyunipxarakim. Sapi sarakixa. Ukatxa, kunjam jumanakaxa uka amuyunixtati ukham munasiñamax utjiti ukay, janicha. Aka phisqa jaljan utjpan sipi. Jumanakanx utjpan sipi. Ukata, ukan uñjt'asinxa, nayraqatpachaxa kunjamas qhiqtaskixa. Jumanakanti utjchi sixa. Jesucriston munasiñapa, ukat sikt'apxa. Jesucriston munasiñap katuqaptati. Jesucriston munasiñap katuqaptati. Ukata kunjamsa. Ukat jiwasanxa utjipi. Jiwasan utjiwa. Ukham chuymanisinxa, jiwasan jakawisanxa, uka pachpa. Ukata Jesucristoxa jiwasaxa luraraktan. Uka pachparakiw jakarakta. Ukat jiwasarux churxtupi. Churxtu jiwasaru. Munasiñapa. Ukan uka pachparakipi, jupana yatiñapa, munasiñapa, ukhama. Ukham katuqasin jiwasan chuymasanxa, kunasti aka mä sopa maynix phayki ukanx mä ch'uxña achu uskuntasax ukat uksapi mistsurakix. Janis uñjasxpan uka ch'uxña achuxa, pero jumanakaxa, Jesucristox nipi uñjaskitix. Jesucristox nipi uñjaskitix. Kuna khitikis uñjasixa, aka Jorgekipi, mä aka jilata Jorge, jupaki uñjaraki. Jupan palthapisaxa, jupan palthapisaxa, ukaxa, ukat ukanxa, ukan thuksarakipi, Jesucriston thuksapaw thuksaraki. Ukatxa, ukata, sapa kuti jupampikisaxa, jupampi palthapisaxa, jupanxa, utjipi, q'apkiri, Jesucristo q'apkikipi utjaraki. Jesucristo pachpa ukan q'apiraki. Aka Jorge, aka seminarista Jorge tuqxa, Jesucristo uk jupaxa. Ukatxa mistsurakipï, Jesucriston chuymapax ukapachparaki mistsuraki. Jesucriston yatiñapas ukapachparaki. Pero yaqhipanakax ukham parlthapisaxa, kunakis mistsurakixa. Jumaxa ask lurtax sasina. Jumax kuns parlaskta sasina. Uka jilatax jani ukhamakit sasina. Ukhama sarnaqasinxa. Ukat maynix mistsuraki. Kunatix chuymapan mistki ukakpï apkataraki. Ukat maynix colerasiraki. Ukat yaqhipaxa yaqha chiqat parlasiña ukhamanakas mistsuraki. Ukapachparakiw maynixa aka pastor contras parlapxaraki. Awatir contra, yaqha jilatanak contrax parlapxi. Jumanakatix qhispiyañ katuqapxtax jumaxa, Jesucristjam lurarakïta. Ukhamaxaya, ukat aka arunakapanxa parlix. Ukat pï ukanx sarakix utjpan sasina. Pero ukat jiwasaxa utjstupï jiwasana. Jiwasaxa katuqtanwa. Ukata jiwasaxa, Jesucristo munasiñapat jiwasaxa katuqañäni. Sapa mayni jiwasaxa katuqarakiñäni. Jupax Diosachïna ukasa janiw Diosjam uñjata munkänti. Jesucristoxa Dios pachpachxay. Jupaxa Dios pachpachxa. Jupa Dios pachpakasin jani jupaxa uñkataskänti aka Tatit Diosjama. Jupaxa juk'ampi p'iqi parlaqasina. Jan ukasti maysaru Diosa kankañapaxa apanuku, mä uywataru tuku jaqir tukuyasaw siwayi. Jan ukasti jupaxa jupapachpa apawacharakïna. Jupaxa Tatitu kasinsa, jupapachpa apanukusina, jiwasaru qhispiyañataki. Nayapachpata jithiqañaxa janiw ch'amäkiti. Jan ukasti Jesucriston munañapakiw phuqaña. Jumax chharwan inas qhispiyañ katuqsta, uka Jesucriston munañapas katuqsta. Pero nayapacha apanukuxapi. Tata Jesucristo jumanakaxa, jupaxa, jupapachpi apanukurakïn, jupaxa Tatitu pachpakasin. Kunats jiwasaxa katuqaraktan, Jesucristo munasiñapa. Ukata jiwasaxa, maysaru apawachañasax jiwasan janchinakasa. Ukhama apawachasinxa, ukata kamsatsixa, ukat jiwasaxa, Jesucristopi jiwaspachpa. Ukat jupaxa kuns uñjarakïnxa, jupana kamsañs munarakixa. Ukatxa jupaxa janiw jupapachpa ukana kunjamsatañ pirkarakïnti. Ukat jupapachpax Tatitu pachpasinxa munarakïna. Nayaxa janiw puedkti sasina. Nayax muntwa Tatituta irptäwip katuqañ munt sasina. Ukata aka Tatitun munañapa. Ukata ukapachparakipï Tatitun munasiñapa katuqaraki irptäwipsa. Ukatwa Diosaxa juparuxa wali jach'aru apti, mä suti churaraki, uka sutisti taqi sutit sipansa wali jach'arakiwa. Jaysapatsti laykusti cruzan jiwatañapakamaraki. Ukat jupaxa jiwasaruxa lurakistu, chuymapa apaqañapataki. Ukatxa Tatitu pachpakasinxa kunjams jupaxa arxayaspa jaqiru. Pero aka arunakaxa ullat'asin Jesucristoru jutasinxa uka phuchhapar yanapt'añapataki, ukat Tatitux kunjams juparu sarakina. Kunjams jupax sarakin nayaxa, janiw juparuxa aka, janiw nayaruxa t'ant'a churir jutkti anuru, aka jaqiru, jan ukasti mä anur uñtataw jutasina. Ukatwa uka jiwat jaqixa, kunjams jupax sarakina. Janiw nayaxa aka ukatpi aka anunakar churiri jutasin. Ukat jiwasax wali ukhama katuqasina ukat jichhasirma. Ukata jumanakarutixa aynachjayapxiristam jumaxa, mä anjamataw sasinxa. Uka jumanakax kunjamsa amayasipxisma. Nax seminaristanakarux parlti, jumaxa sum lup'am sasina. Aka iglesian kun lup'xixa, akanxa manq'as ikipxi, ukat parliri sasas ukhamakipï sapxaraki. Ukat kunastix maynixa, ukatxa, ukata mä anurjamakipï uñkatxarakin. Ukham Jesucristox jumanakaru sapxam, kunjams jumanakaxa jikxatasipxasma. Kunjamas jumanakax jikxatasipxasma. Jumax anu sarxam sasin. Ukat nayaxa anutwa sasina. Ukham mä ratukit sarxapxasma. Ukat uka anur uñjtati, uka anur uñjtati sasina. Ukata, ukhama colerasisina. Juma uka kasta anu uñjtati sasina. Ukat khitins uka anuxa. Ukat maynixa, jumax anutaw sasin sarakix. Ukat Jesucristoxa, ukat jupaxa, kunayman jan walinak katuqasin jupaxa, uka pachparakipa aka iglesian awisaxa. Ukat maynixa, uka pachparakipi, kunas Tatitun arkhamapaswachayt sasina. Ukat wali ch'amapï maynixa pampar apaqañapataki. Jesucristoxa aka uraqir jutasinxa, uka pachparakipï jiwasatakix. Maynixa wali suma ukata yaqha versículomp uñjt'arakiñäni. Uka pachparakipï 8 q'anxakamskaraki. Kunapachatixa jaqir tukutaxan ukkhaxa, jupa kipkaw jisk'ar tukuwayi, sayxatap laykusa, cruzan jiwañkamarakiw puriwayi. Ukham jiwañax sinti Diosan, Dios jupañapa. Sinti p'inqasiña ukasa. Jesucristox kunapachkama jiwxasisa. Jesucristox uka pachparakipï. Ukata aka cruz tuqiru jupaxa purisin ukanxa ch'amarakipï. Ukatxa janiw jupan pachpa jan ukasti Tatitun munañapapï jiwañapkama ukhama katuqarakïna. Uka jakäwis irptasinxa jiwasarux churarakstupï uka. Ukatwa Diosaxa juparuxa wali jach'aru apti, mä suti churaraki, uka sutisti taqi sutit sipansa wali jach'arakiwa. Taqi uka sutinaksa churaraki. Ukan jupaxa sarakiraki. Maqa wali jach'a ukat jupaxa. Uka pachparakipï aka tuqinxa. Walja jilatanaka. Wali suma aski jilatañ munta. Wali aka qullan ajayump apnaqatañ munarakta. Ukat Tatitu, Tatitur apkataraksna. Uka pachparaki Tatitun arup qhananchirtaki. Ukat maynitixa Jesucristo munasiñap katuqsikxa. Ukat maynixa. Uka pachparakiw jiwasax lurakiñäni Jesucristjama. Uka pachparaki jiwasaxa. Uka Jesucristo munasiñapa. Ukata aka 180. Ukatxa. Nayaxa ukhanpi amtasiraktxa. Ukata jiwasan aka Misión Buenas Nuevas uka jisk'akirakïnapï. Kunasti jiwasax qhispiyax katuqtan ukhaxa, wali k'uchiki jikxatarakta. Kunjams Jesucristo jiwaspa, aka jan wali jaqin layku sasina. Ukat jiwasanak tuqi, ukat wali yuspagar nayan utjarakïna. Inas sapa kuti jutarakchïna. Ukat sapa kuti ukhama. Taqi kun jiwasaxa katuqaraktan. Ukat mayaki sarnaqasaraktan. Ukat ukham chuymanïsinxa, ratukipi iglesianxa sartarakixa. Ukat walja kutipi katuqin. Ukat aka iglesiaxa sartasina. Aka Lope markanxa uka pachparakipi. Ukata, jupanaka, uka pachparaki. Ukata mä qawqha pachnak pasipanxa. Ukata aka iglesia tuqin jiltasinxa. Ukat jiwasaxa, kawkharus mantstaxa. Ukata mayninx utjañapapi, Jesucriston chuymapa. Kunas yaqhax utjañapaxa, jiwasan munañakipi utjarakix, jiwasan lup'iwisa. Ukata nayrïri Corintios ukat jaqt'asipxam. Nayrïri Corintios. Ukata. Nayrïri Corintios. Ukat maynixa, niw. Jichhaxa kuna jiskt'anaksa apayanipxiktam, ukanakaruwa arusxatapa munarakta, chiqpachansa mä jaqitakiw askixa jan casarasiñataka. Ukampisa sinti, uka pachparaki, maya, paya, kimsa. Jichhaxa kuna jiskt'a warmix janiw jachipxa jupanksiti, jan ukasti chachapanxiwa, ukhamaraki chachasa janirakiw janchipaxa jumanksiti, jan ukasti warminipuniw. Uka pachparaki maynixa, ukatpi maynix munañapaxa, kunjamtix maynixa, jupan munañapaxa, ukatpi maynix juch lurarakixa. Ukata jan maynixa, janipi panachasiñ puyrkarakitix, kunastix jupax panachasiñ munxa ukaxa, ukata mä waynampi. Warmixa, janiw jupa pachpa janchipaxa, kamsañs potestad jupaxa, janiw jupaxa, janchipxat jupaxa, kunsa arkaspati sipi. Jupax ikiñ nayax manq'añ mun sas, janiw jupaxa, ukata, khitins jupaxtixa, chachat, khitis jutixa, kawkhat jutix sasa, chachatpi jutix sarakipi. Ukatxa, chachat jutasinxa, Ukata, ukax janjamapi waljamakit, ukata, ukat maynixa um apanpa, ukatpi maynixa um aparaki. Jumaxa um aka utspichum sasina. Ukat jupaxa chachapi uk taqikanak lurayaraki. Jumaxa akhan thuqum sasin. Jumaxa nayaxa yaqha canal ustam ukapachparakipi. Nayan mä anatañi kusaxäkaspas ukhampi maynix amnaqarakispa. Ukhakamarakipi, ukat kullakanakaxa colerasipxaraki. Uka tukukam jumanakax yatipxatku, yatipxarakita. Warmixa. Ukhamaxa chachasa janirakiw janchipaxa jupanqhita, jan ukasti warmipanxarakiwa. Ukapachparaki chachana aka jupan amnaqasiñapaxa chachar pasayatixarakixa. Kamsañs uka munarakixa. Kamsañs munana. Kunjamtixa aka Filipenses uka libronx parlaskarakixa. Jani juman munañapa, jan ukasti jupana chuymapan kunjamti lurataki ukhama. Uka, kunjamtix chachana chuymapäkix ukhampi maynix sarnaqañaparaki. Chachax ukapachparakipi utjañapaxa, aka warmina kunjamti chuymapax munaki ukham chuymanañaparaki. Ukham jakkasinx kunjamaspas. Ukham jakkasinx kunjamaspasa, wali k'uchikipi jakkarakispa. Kunatsa maynixa ukhaman wasiraki, tuqisipxarakisa, kunatsa ukhampasi. Janipi uskupt'apkitix chuymaparaxa, jani uskupkiti chachana chuymapx ukar uskarakiti. Kunats nayar jan yanapitu. Kunats jupax jan amuyt'añman, kunats jan yanapitu sasin. Ami chuymaxar ukata, jupan pachpa chuymapakipi misturaki. Chachax ukapachparakipi. Ukata kunjamas pasaraki. Ukatpi nuwasiñax utjaraki. Ukat jalktxapxaraki. Uka jakawixa mä infierno ukaspas ukhamarakipi. Ukhama chachampi jakaskasi. Ukata. Ukapachparaki jupaxa tukuyañ munxaraki. Ukatpi chayarmanxa, ukapachparakipi. Kunatix mayni qhispiyañ katuqixa, jupaxa, naya jupan munañapakpi katuqaraki. Kunati munañapax ukakpi katuqaraki. Kunjamtix jupax uka jilata sarnaqkixa, kunasa misturakixa. Janiw kunasa Taytut mistkarakiti. Mayni inas katuqaskchi janipi, maynix kuns katuqkarakiti. Jupan munañapakpi katuqaraki. Jupan uñjatapa. Ukat janipi yaqhax utkarakiti. Ukata chacha warmix ukapachparakipi. Kunjams mayni jakapxi ukxa jakapxaraki. Nay chuymaxaxa ukapachparakipi aysa. Ukapachparaki warmixa, chachaxa churaraki warmiparu. Ukapi chuymapan jakarakixa. Ukatxa kunjamsa nayana chachaxaxa. Ukatpi jichhürunakax wali qarjatjam jikxatsipxaraki. Kunra lurä sasina. Ukat maynixa wali kuyatsanaqa. Uka maynixa, inasa ch'akpan. Ukat maynixa, ukhama ratuki taqi kunayanaka. Ukatxa, maynixa sarnaqañapapi, kunjamsa qhantataspa sasina. Esposapax ukapachparakipi. Aka, ukat aka janipi yatiskitix kawkha usutapsa. Después uka pachparakiw jan, uka pachpa nax yanapt'araki. Nayaxa, ukham uñjasinxa, ukham chuymanisinxa, aka imasinxa, ukat kunjamas jupanakax jakapxani. Ukham uñjasin kunjamsa jupanakax jakapxarakini. Ukhama, ukham jakasinxa, ukham chacharum jakasinxa, wali k'uchikiw jaqatsipxarakita. Kunawsatix mä juk'apacha aka iglesia Kanam tuqira, kawkhantixa pastor Oxpar jupax jayqataskan kunxa. Aka punkunpi mä letrerox qillqt'ataski. Khititixa aka iyawsaw jan yatiqkan ukaxa janiw k'uchikïkaspati jakawipana sasina. Anot'asipxam, kunjam qillqt'ataskisa. Aka utan p'iqiki ukatix jan yatiqki iyawsaw tuq jakañxa janiw k'uchïkaspat jakawipana sipi. Taqi jiwatanakaw k'ullart'apxi. Janitixa jupanakaxa iyawsaw jakaw katuqkan ukaxa janiw jupanakaxa, janiw katuqapkaspa. Uka tuqinxa yaqha letrerokipi. Kunansku. Utan p'iqiki ukatixa jan iyawsaw tuq jakkixa, janiw ukaxa jakaña k'uchisiñax utkanit jakawipan sin. Janipuniw jakawipanxa k'uchik jakañax utkaspiti. Ukata, uka punkunakanx taqi tuqi punkunakan ukhama qillqt'ataskaraki. Uka janiw jupa pachpa chuymapampixa. Jupa pachpa chuymamp jakasinxa, ch'amapi. Taqi kun tukjaraki. Ukat jan walirakipi. Taqi kun tukjasinxa, ukatxa, ukat ukana, kunsa ukatxa uskuraki, perejil uskxatasina, uka pachparakipi, ukat chuymasan uskusinxa, Jesucriston chuymap uskusinxa, ukham jakasinxa, sapa kuti ukham jilanaka ukham jakasinxa, uka pachpa parlt'asisinxa, kuna tuksas mistuspa jilanak tuqxa. Jesucriston munañapapi misturakispa. Ukata wali askirakispa, taqi kuna, taqi kurakiw k'uchikiraki jakapxarakita. Utansa uka pachparaki. Aka irnaqaw tuqinsa uka pachparaki. Aka calle tuqinakansa uka pachparaki. Cárcel tuqit saratax uka pachpins mä discoteca tuqir sarata uka pachparaki. Kawksay saraskam, taqi tuqin jumaxa k'uchikipi. Pero juma pachpa chuymti uskutaxa, utanxa, llakisiñakiw utjarakin. Irnaqaw tuqinsa llakisiñakiw utjarakin. Cárcel tuqinsa, juk'amp llakisiñakiw utjan. Discoteca tuqir ukata, uka tuqiruxa. Ukat ukham chuymamp jumaxa saram, kawksay saraskam. Tatitu jumampi, jumatxa mistuskarakini. Jumanak tuqi, ichha arumaxa khakama parlt'asiñäni. Ichha arumanakaxa, Tatitur makhatañ urunakapi, ukapi, qharurkama, uka mayakipi ullart'asirak, Tatitur makhataraktan mayakiraki. Ukata ichaxa, ukata achachkala jupampïkisinxa, ukat jupaxa sarakipi, saraktanpi. Ukaxa nanakaxa, ukatxa, ak churxasinxa, mä maratxa, ukata jupanaka parlt'asinxa, ukata jani phiwsax churin, ukata pä maran nanakax, ukata mä marakpi jupax munarakïnax. Taqpach pajañataki, ukat jupaxa munarakipï qullq. Mä jach'a, jach'a. Ni akan jakañ pirkiti, taykapasa. Ukata, jupana. Cochabamba markan jakañ munaraki. Ukata jupax Cochabamba markan alañ munaraki. Ukata, janiw pä marax pasaskitsin. Ukat jupax sarakina. Janitix jumaxa jupax sarakina. Uka jach'axa. Walakak. Janiw facilak aljañjamakit sasina. Ukata. Yaqatpachaxa qhipaxaraki ukhama. Jumaxa chikat alasma sasina. Ukatpi, jupaxa uka tuqin irnaqañ munaraki. Ukat ukanxa, jupaxa, ukham payar arxasin sasina. Ukat jupaxa sarakstu. Taqpach jiwasaxa munaraktan. Jiwasatakixa taqpacha, ukat kunayaman akan yatiqawinaka uka tuqin luraktan sasin. Iglesian ukapachpa kunayaman radio tuqinaksa ukhama, jiwasaxa yatiqañ munaraktan, wawanakarus ukapachparak. Ukapachpa qhanañtañ, qhanañchasiñ munapxaraktan, ukat jupaxa, ukat jiwasa, jupax munarakipï jiwasa, alañaspuniw munaraki. Ukatxa, ukat jupaxa, ukan parlasinxa, ukat jiwasaxa, mayt'asisaxa, jiwasaxa Tatituxa, churakstaspa sasina. Ukata, jani jupar llamk'asin, jupax janipï munkänti. Ukata, wastat jawst'asinxa, Tatituxa chuymapï maysar tukipsarakïna. Ukat jupaxa, wastata, yaqhakasta, jiwasaxa ukhampï sarantaskaraktan. Ukat aka semanan jiwasaxa, Tatitur makataskaraktan. Jiwasaxa, ukat jupaxa, ukat jupaxa, mä, ukat jumaxa ukha churasina, ukhama parlasina, ukat jupampi, kunjamti Tatitux jiwasar irnaqasktan, sasin uka mä chuymampiki makatasina. Ukham jumanakaru mayipxsma, jumanakax Tatitur makatapxarakim. Chile markan ukapachparakipï apaskar campamento CLF sasa, taqi yatichirinaka. Abril markanxa, Atlanta uka tuqin ukapachparakipï apaskaraki. Los Ángeles ukhamaraki. Ukatxa, iyawsaw tuqi, mä chuymampiki, jumanakaxa, uka mayaki sarañataki. Ukatxani, ukhama awatirinakaru, ukhama mayaki, uka tuqir sarasina, ist'asina, Tatitun arunakapa, ukat jupanakaxa katuqapxaspa, ukata Bolivia markar kut'axni. Ukata jupanakax jist'arxani, walja punkunakax jist'arasirakini, aka tuqin. Ukat sapa maynin jan walt'äwis utjaraki. Ukat yaqha ukhamaraki, ukata mayaki makatasina, uka masur ichus, ukapachparaki, mayaki, ukhama, naya Tatitur makata ukat jumanakaxa, ullart'apxarakita. Ukata jumanakaxa, mayaki, ullart'apxarakisma. Ukhama, mäki, ullart'asina, ukat Tatitux ist'asina, ukat yanapt'arakistani jiwasaru. Ukhama. Nayraqatpachaxa, naya makhatä Tatitur ukat jumanakaxa, uka khititi nayraxar mistsunsa, Tatitur makhatapxarakïta. Alaxpachankir qullan suma Dios Awki. Jichha arumanxa ist'apxstwa juman arunakama. Mä sopanxa, mä verdura uskt'asinxa ukanaw wallaqiyasaxa, ukanxa utjaspaxa, kunjam munañapa, uka pachparaki uka tuqina, ukarupï quedaqtaraki. Inas uka tuqit apsna taqikuna, ukanxpï quedaqtxarakixa. Ukata khitisa kunjamsa ukhama umxataskpan, ukatpï uka sopaxa kunjam verduratasa uksa. Janiw maynixa uka thuksxa armapkaspati. Ukata Tatitu, jumaru jichha arumanxa, nanakax uka pachparakipï katuqapta uka munasiñapa. Jesucriston munasiñapa. Uka Tatitun wali jach'a munasiñap katuqapta. Uka pachparakipï aka qullan ajay tuqsa, Jesucristo tuqsa katuqapxarakta. Aka iglesia tuqsa, uka pachparakipï, uka chuymanakaxankiw taqpacha. Ukham aka uraqin jakkasinxa, jumanakaxa. Uka pachparakiw, aka Jesucriston aka q'apkiri, qullan ajayu q'apkiripaxa mistsurakini nanakatxa. Jupana yatiñapa, munañapa, uka pachparakiw jupana jakäwipa kunjamti jaki ukhama. Uk taqi akanaka, aka Bolivia markpachana, La Paz markanksa, jani jupanakaxa, jupa pachpa chuymapamp jakasina, jan ukas kunti katuqapkta, ukhama jakasina. Ukatxa, ukhama, uka pachpa pasayasina nanakata, ukhama, aka Bolivia markpach jilanakasa, walja jaqinakaw qhispiyañ katuqapxani. Uka jupan munasiñaps uka pachparaki. Ukata aka jiwasan markasaxa, aka markasaxa, jiwasaxa, taqpacha, aka, ukat jupanakaxa, wali jach'a, ukata mayaki, wali jach'a marka, wali uñt'ata. Jani aka Bolivia markakixa ukasti, uka pachparaki jakañ utasas, yatiqañ utasasa, kawkhantixa, irnaqawinakaxas utki uka pachparaki. Jilanak tuqi ukhama katuqasina, Jesucriston munañap katuqasina. Ukata Tatitu, jumaru ukhama mayt'asinipxsta. Ukata mä wali jach'a ukham katuqañ munapxarakta. Ukhan jumaxa bendición churarakta. Janipï aka tuqi phuqsxarakiwa. Janiw juk'ampi jilanakax mantañparxiti. Ukhama jach'a uñjasinxa. Ukat jupanakax janipï uka tuqina tantachasiñ munxapxarakiti. Ukata utanakapanak quedasxapxi. Ch'amapï, ch'amarakipï jutañasa. Uka pachparakiw familianakaxarus janipï aka uñt'atanakarusa irpaniñ puripxarakti. Ukata, ukat aka tuqinx ch'amapï irpaniñasa. Ukat Tatituxa uñacht'ayarakstu, wali jach'a, mä jach'a wali suma nanakatakjam. Inasa aka pagañax wali jan walt'añjamächi, pero jumaru mayipxsma, uka pachpa mayt'asinisa, ukham yuspagarnipxsma. Kunjamsa aka jupaxa, kunjamsa masartukipxta, jupaxa, janiw jupaxa ratuki churañ munkänti, kutchaxa, wasitat jupaxa chuymap turkipsarakïna. Ukata kunjamti jupaxa, kunjams jiwasaxa, ukat jupaxa kunjamtixa alaspäna, ukax ch'amarakïnapï. Ukat Tatitu, jichha arumana, taqi jilanakax jumanakaru mayt'asinipxsma, ukata, ukat jumax ist'arakïta, ukat yanapt'axarakitata. Ukata, uka markanakatixa, uka pachparaki, kawkhantix sapa mayni ukhama jan walt'äwinakas utjaraki. Uka pachpa jichha arumanxa, ukhama nanakan aka mayistanakaxar mayt'asinsa ukat yanapt'apxarakitata. Ukat wal yuspagarnipxsma jichha arumana, aka culto oración sata. Ukhama mayt'asinipxsma Jesucriston yuqaman sutipxaru, ukhama. Sí, adelantando, puede orar. Oremos. Señor, gracias, Dios Padre. Una vez más, Señor, usted nos está reuniendo aquí, Señor, por la tercera noche, Dios Padre. Solamente por su misericordia, Señor, hemos llegado también acá. Usted solamente nos trae, Señor. Nosotros generalmente, Señor, por naturaleza, queremos estar lejos de la iglesia, en nuestras actividades, con nuestros pensamientos, Señor. Pero ahora escuchando también su palabra, Señor, usted nos ha dado en aquel momento, Señor, cuando recibimos la salvación. Quizás, Señor, estuvimos nosotros con muchas aflicciones en ese momento. Estaba pasando mal rato, Señor, hablando de mí, teniendo, Señor, una situación bien difícil, Señor. Pero usted me ha dado la consolación, Señor. Usted me ha dado ese amor, Dios Padre. Usted también, ese mismo amor, Señor. Usted ahora permítanos recordar, Señor, y avanzar con ese amor junto a ti, Señor, para unir y para poder adquirir, Señor, ese inmueble que está, Señor, en la mira que usted ha puesto, Señor, ya. Realmente, Señor, usted ya nos ha entregado. Solamente nosotros queremos recordar ese amor, ese paz que nos ha dado en aquel tiempo, Señor. Avanzar con ese mismo corazón, Señor. En ese momento nosotros estábamos tan contentos, Señor, con mucha alegría, queriendo anunciar su evangelio a todos, Señor, a nuestra familia. Y asimismo, Señor, ahora ese mismo gozo, Señor, vuelva a nuestro corazón y así podamos avanzar, Señor, unidos, Dios Padre. Como en libro de San Lucas dice, Señor, 18:27 dice, Señor, que lo que es imposible para el hombre es posible para Dios. Dios Padre, todo es posible para ti. Nosotros con nuestros ojos carnales vemos, Señor, que es imposible, pero para usted todo lo es, Señor, posible. Dios Padre, yo les ruego, Señor, que usted nos dé, Señor, la fortaleza para seguir avanzando, Señor, con un paso firme, Dios Padre. Le agradezco también, Señor, por el libro de Jeremías, Señor, 33:3, dice, Señor: "Clama a mí y yo te responderé, y te mostraré cosas grandes y ocultas", dice, Señor. Realmente usted nos está mostrando, Señor, y queremos, Señor, que su nombre sea glorificado, Dios Padre, al adquirir este tiempo, Señor, ese inmueble. Realmente tan necesario es, Señor. Nosotros nos sentimos cómodamente, aunque estrechados, Señor, aquí estamos metidos, sin pensar en los demás almas, Señor, en nuestros familiares, en nuestros hijos, nuestros nietos, Señor. Realmente es para ellos, Señor, este lugar, Señor. Nosotros no queremos la mitad. Usted nos ha entregado todo completo ese terreno, Señor, y todo lo vamos a adquirir, Señor. Con un solo corazón vamos a avanzar, Dios Padre. Gracias, Dios Padre, por darnos esta fuerza, Señor, en nuestros corazones, Señor. Une, Señor, a los diáconos, a los líderes, Señor, a los evangelistas, Dios Padre, aquí a los hermanos jóvenes, Señor. Realmente necesitamos esta unión, Señor, para avanzar con un paso firme, Señor. Dios Padre, así yo le agradezco en esta noche, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, Señor, te damos gracias nuevamente por permitirnos reunirnos en la iglesia escuchando tu palabra. Y realmente, así como dice tu palabra, que qué puede dar como edificación y qué puede ser mejor, el olor de Cristo y no el mío, Señor. Muchas gracias porque constantemente usted nos saca la luz, nos saca hacia el corazón de usted, Señor. Así, Señor, nosotros queremos también pedirte y rogarte, Señor, por el lugar de la iglesia, ese lugar en Achachicala, donde usted ya había preparado una iglesia tan grande para nosotros, Señor, porque realmente este evangelio es demasiado grande. También este evangelio es donde, como los niños, adolescentes, jóvenes, los mayores, todos tienen su propia actividad y habiendo tantas áreas para poder trabajar dentro de la iglesia, como el régimen penitenciario, los asilos, los niños, orfanatos, todo. Realmente es tan grande este evangelio, nosotros podemos llegar a tantos lugares, Señor. Por eso necesitamos un lugar tan amplio también, Señor. Por favor, usted nos permita ese lugar, también juntando nosotros los corazones y comprando, Señor, ese lugar. Permítanos, Señor, también a los guías, todo, poder unir nuestros corazones, Señor. También en cada iglesia está viendo las necesidades, tanto aquellas iglesias que están comprando el lugar. Realmente cada iglesia necesita el lugar, también los autos, todos los instrumentos para poder anunciar este evangelio, Señor. Que por favor usted tenga misericordia y a cada uno de nosotros así usted pueda ayudarnos, Señor, a avanzar con el evangelio. Muchas gracias te damos. Encomendamos también el viaje de tu siervo, Señor, el día viernes estarán partiendo a Sucre. Estamos preparando también el campamento 2025. Que por favor usted, todas estas cosas, Señor, juntando nosotros los corazones, podamos ver y caminar juntos también con el siervo. Muchas gracias te damos. En el nombre del Señor Jesucristo oramos. Amén. Dios Padre, en esta noche le damos gracias, Padre, por la salvación que nos ha dado, Padre. Entre mucha gente usted nos ha escogido a nosotros y ahora estamos acá delante de usted, Padre, para clamarle, para pedirle, Padre. Esta noche queremos pedirle por nuestro terreno, Padre, por el lugar de la iglesia, Padre. Usted nos ha mostrado ya un lugar amplio y grande, Padre. Pero necesitamos también que todos juntos podamos comprar ese lugar, Padre, juntos, unidos, todos los hermanos, Padre. Por favor, usted pueda darnos un solo corazón para este propósito de tener nuestra iglesia, Padre, sin mirar la situación, sin mirar nada. Sabemos que usted es nuestro Padre, que nos da todas las cosas, Padre. Pero muchas veces en nuestro corazón, ¿qué entra? La desconfianza, el miedo, Padre. Por eso le pedimos a usted que usted pueda trabajar en nuestros corazones. Escuchando la palabra también podemos tener la fe. Cada pensamiento puede desaparecer de nuestro corazón, Padre. Por favor, este tiempo, este año, Padre, podamos comprar. Para ellos, Padre. Todo esto se hace solamente para anunciar el Evangelio. No hay otro propósito, Padre. Usted vino a morir por nosotros en la cruz. Hay mucha gente que está esperando lo mismo. Está esperando recibir la salvación, Padre. Todas las actividades solamente es para que un alma sea salva. También el lugar, nuestro terreno es para que podamos llevar a nuestros familiares, a nuestros invitados, a las personas, que también ahí puedan conocerle a usted, Padre. Su amor es tan grande, usted nos escogió entre mucha gente, tal vez mejor que nosotros hay afuera, Padre, que oran, le sirven, pero ellos no tienen la verdadera salvación, Padre. Por favor, permítenos, nosotros, aunque no somos nada delante de usted, Padre, úsenos, Padre, para su propósito, para su evangelio, Padre. Le damos gracias por todo. También le pido también, Padre, por nuestros familiares, que bendiga usted nuestras vidas de aquí, de los hermanos que estamos acá delante de usted, Padre. También de los que no vinieron, usted pueda cuidar también de ellos, Padre. Le agradecemos, le entregamos todo en su mano. Oramos así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Dios Padre, te damos gracias en esta noche. Una vez más, Señor, usted nos ha reunido, Señor, para poder alabarle, glorificarle su santo nombre. Realmente usted es un Dios todopoderoso, un Dios de la eternidad, un Dios que existe el cielo y la tierra. Señor, en esta noche, Señor, queremos realmente pedirte, Señor, la ayuda, Señor, que usted tenga, Señor, la misericordia de todos nosotros, Señor. Ayúdenos, Señor, a poder avanzar en este camino del Evangelio, Dios Padre, por favor, Señor. Hace mucho tiempo, Señor, estamos clamando, Señor, por un lugar grande, un lugar amplio, Señor, que usted ya nos mostró, Señor. Yo creo que la voluntad de usted es, Señor, ya obtener este inmueble, Señor, que nos ha mostrado. Por favor, ayúdenos, Señor, a poder tenerlo, Señor. Danos un corazón unido, Señor, para poder seguir adelante. Danos, Señor, las fuerzas, Señor, para poder tomar este. Dios Padre, gracias, Señor, por la iglesia. Usted se acuerda de nosotros, Señor, que nada somos. Somos nada más que polvo, Señor. Por eso usted cada día, usted nos da su palabra, Señor. Gracias, Padre bendito. Gracias, Señor, por la iglesia que usted nos ha puesto en esta ciudad de La Paz, Señor. A través de la iglesia, Señor, nosotros tenemos la cobertura. A través del siervo, Señor, podremos obtener la cobertura, Dios Padre. Gracias, Señor. Bendiga a todos los hermanos que vinieron en esta noche. También, Señor, bendiga a nuestro siervo, Pastor Andrés, a todos los hermanos que viven en la iglesia, Señor. Usted cuídalos, protéjalos, Señor. Dale todas las necesidades, Dios Padre. Gracias, Señor. Te alabamos, te glorificamos en esta noche. Señor, así en esta noche quiero encomendar todas las cosas, orando así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, último, último, sí. Bendito Padre, Señor, en el nombre de Jesús, tu Hijo amado, en esta noche estamos delante de ti. Y de primero siempre agradecerte por todas las cosas que nos permites, por el día que nos regalas y también por este culto especial de oración, Padre. Usted nos permite este culto para clamarte, suplicarte, pedirte, Padre, que primeramente nos puedas unir nuestros corazones, la iglesia completa de La Paz, Padre. Nosotros en este tiempo estamos orando por nuestro salón, por nuestro terreno de Achachicala, Padre. Usted nos ha mostrado ese lugar y nosotros vemos con mucho dolor el costo, el precio, para nosotros un monstruo. Pero nos olvidamos de usted, Padre, muchas veces. Usted es grande, usted es amo y señor del dinero. Nosotros no sabemos mirar a usted, solamente miramos la situación, el dinero, el costo. Por favor, Padre, permítanos su vista. Permítanos un corazón dispuesto y desprendido a la iglesia de La Paz, Padre. Mucho tiempo estamos incómodos y muchos hermanos se han alejado a causa de la incomodidad. Padre, ayúdanos, por favor, y estamos realizando este culto de oración desde el día lunes, clamándote, suplicándote que usted tenga misericordia de nosotros, Padre. Podamos ya de una vez avanzar en esta parte que mucho tiempo estamos orando con diferentes siervos y hasta el momento estamos estancados, como encadenados, no podemos avanzar, Padre. Usted pueda permitirnos ese gozo, esa alegría, porque nosotros necesitamos anunciar tu evangelio, Padre. Necesitamos recuperar a los hermanos, a los jóvenes, a los adolescentes, a los niños. Por la incomodidad no podemos recuperar, Padre. Permítanos ese gozo, esa alegría, Padre, en este tiempo. Y también tenemos otras necesidades en la iglesia. Usted mismo puede ayudarnos. Usted mismo puede guardar y cuidar a los siervos que nos dirigen, Padre, porque sin los siervos tampoco podemos avanzar. Por eso nosotros estamos muy agradecidos por tus siervos. Y guarde también a los seminaristas, a los jóvenes y a toda la iglesia en general, Padre. Así en esta noche queremos agradecerte una vez más, suplicarte, clamarte, pedirte este favor, Padre, que usted nos permitas ya el dinero para avanzar en esta parte. Así te lo pedimos, encomendando una vez más en tus manos, y todo esto oramos en el nombre de tu Hijo amado Salvador Jesucristo. Amén. Sí. Esta noche, hasta aquí, ¿no? Nosotros terminamos. Luego mi matrimonio el viernes viajaré, ¿no? Viajaremos a Sucre. El pastor Iminchul va a llegar el 21 de abril de Los Ángeles, va a llegar a Santa Cruz. Luego de Santa Cruz va a ir a Sucre, ¿no? Para ver el lugar del campamento mundial en Bolivia, ¿no? En el año 2025, ¿no? Entonces hay reuniones, ¿no? Hay autoridades para chequear el lugar. Entonces los hermanos también pueden pedir y oración, ¿no? Luego, 18.ª convocatoria de los seminaristas. Entonces, para que ingresen, los hermanos también pueden orar. Sí, entonces, entre los hermanos, ahora libremente, ¿no? Saludando, compartiendo, pueden regresar. Terminamos. Gracias, hermanos.